Putao ginra na gat seng ni hpe December 11 ya shani kaw nna, jahpawt hkying 6 kaw nna 7 de hkying 3 aten du hkra bai hpaw na matu, Putao ginra Municipal rung kaw nna gat dut ten bai jat masat dat ya ai re lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Putao ginra nga gat seng ni hpe Covid ana zani a majaw, lai wa sai June lai shata 29 ya shani kaw nna, gat seng dut ai lam hpe jahpawt hkying 6 kaw nna shani ka hkying 12 aten du hkra sha hpaw na nga ai gaw shata mali jan du nga sai re. Ya na zawn gat seng dut na ten hpe aten bai jat ya ai majaw, gat dut ai masha ni aten hpring gat dut lu ai sha n-ga, shawoi shata hkan na hta grau nna lu dut ai hte, lam shagu hta mung masan sa wa ai hpe mu mada ai nga nna, Putao ginra na gat seng dut ai masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Putao ginra gaw ana jep ai lam hpe shani shagu jep ya ai hta, ana kap hkrum ai mung masha gaw shawoi shata na hta yawm wa ai rai nna, positive byin ai masha marai masum mali sha nga sai re majaw, gat seng yawng n rai tim, si maw si mai gat seng, lusha seng hte kaga gat seng nkau ni hpe gaw aten hpring dut na ahkang bai jaw dat ai re lam, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai.